Merthyr yn clywed ni a gobeithio bod yn dod. Bore da a diolch am ddod. Ni'n mynd i fod i ddibyr achos mae angen i ni fynd mewn, ond fi'n eisiau diolch i chi gyd am ddod. Fi eisiau diolch i Jamie am ei safiad a fi'n gwybod bod ni gyd yn ei gefnogi fe. Fi'n gwybod bod lot o bobl eraill hefyd yn ei gefnogi fe sydd wedi methu bod yma. Felly fi'n meddwl, wel mae Jamie'n mynd i weid gair nes mlaen, ond licen i ar ran Jamie ddiolch chi am ei gefnogi fe. Ni'n gwybod pham ni yma. Mae yna ohebiaeth uniau Tysneg wedi bod yn mynd at Jamie dros yr wythnosau diwetha. Mae yna ymddiheuriadau wedi bod, ond does dim byd wedi newid. I ni wedi bod yn gweud dros y flwyddyn diwetha yn ystod y dathliadau bod ni wedi cael cymaint o enillion ar ran y Gymraeg. Ond eto mae cymaint i wneud. Ond mae'r achos llys yma yn brawf clir bod cymaint eto i wneud. Ac yn lleied mewn gwirionedd sydd wedi newid dros yr hanner can mlynedd. Fan hyn gyda fi mae Gareth Miles, fi'n mynd i ofyn iddo fe weud gair. Ond Gareth Miles oedd y cyntaf i dderbyn gwys uniaeth, achos llys a gwys uniaeth Saesneg hanner can mlynedd yn ôl ar weiniad at garchariad cyntaf Cymdeithas yr Iaith Gymraeg. Bron i hanner can mlynedd yn ddiweddarach, i ni'n dal i gael gohebiaeth uniaeth Saesneg gan y llysoedd, felly mae gwir angen newid. Ym mlynedd ofyn i Gareth Miles dweud gair byr nawr. Wel, diolch yn fawr, diolch i Jamie. Dydy ddim yn bleser bod yma, yma i'n blaint ac yn anrhydedd, ac fel dydw Bethan, mae'n profi bod angen Cymdeithas yr Iaith heddiw hanner can mlynedd ar ôl i ni ddechrau y Gymdeithas. Da ni hefyd yn cofio heddiw yn arbennig yn ddwys iawn am Eileen Beasley a Trevor i gŵr. Roedd o ddeu gwir. Ie, fyddi allai chi ddeud na dyna ffenonell ysbrydol Cymdeithas yr Iaith Gymraeg ac dyna Saunders Lewis nath lunio ideoleg ac athroniaeth a dillywythredu ni ond o fan y dath yr ysbrydoliaeth a dwi'n falch bod yr un ysbryd yn bod heddiw yn Jamie Bevan ac aelod eraill y Gymdeithas yr Iaith Gymraeg. Diolch yn fawr iawn i chi ac mae Gymru, da ni sôn llawer dyddi a mae Clywys llawer sôn am y Gymru newydd ddemocrataidd. Mae'n llawer gormod o ffyrdd, mae'n rhy debyg i'r hen Gymru wasau drefedigaethol. Diolch yn fawr i Jamie a diolch i chi gyd am ddod yma i gefnogio. Hwyl fawr. Mae ofyn Jamie dod ar ei weid gair. Helo, Shmai. Bag fi gyda llyfrau. Right. Alright, dwi ddim yn dweud lot, just... Right, dyna ni yma heddiw am un reswm i ddangos nad yw'r Gymraeg yn saff. Ac mae dal angen gwaith mawr i'w hamddiffyn. Faint ohonyn ni sy'n gallu rhoi'n dwylo lan a dweud bod ni'n byw ein bywydau yn hollol trwy'r Gymraeg yn y Cymru modern yn ddidrafferth heb cael ein wahaniaethu yn erbyn. Dwi'n siŵr does dim llawer o chi sy'n gallu wneud hwnna. Obwysion uniaeth Saesneg i gorfod delio ag achosion llys trwy gyfrwng cyfieithydd i llinellau ffôn Gymraeg sydd ddim yn bodoli ac i gael ymwawdio a bygwth gan heddlu y staff diogelwch a staff llysoedd am ei fod eisiau siarad, am ei fod ni eisiau siarad priodiaeth ein cenedl. Dyn ni talu teirged i Eileen Beasley a'i theulu ac yn addo dilyn ei esiampl glodwyw wrth i ni ymroi'r waith o sicrhau tegwch a chyfiawnder i'r iaith Gymraeg i'r cenhedlaethoedd sydd yn dilyn ni. Diolch, a diolch yn dod.